Zogla, karaha justement ya za sika andeha aminao zaky fa misy inzy la siky indrigna vola hely tia otrino volan-draha mizany na 5000 fa enao cigarette fa ndraiky any nareo ndraiky cigarette mba ialao zara bon asiako zanany zovakeny zegny edy asiagna zanany edy asiako zanany asiagna 1000 francs elaka tsy ça va ok Zogla ça va ya ke ohatry zay bénéfice aminazy ya mety ndraiky zegny fa anao tsy mila cheque de cash zay ok zegny sûr ok Zogla ke karakory zandry ça va kabarinao indrina gaty indram-bola asiako zanany zegny avakeo fa anao koa zany la raha mindram-bola aminakafo zandry isan'andro za ka midagna raha aminao mba mahazo edy vo mba mezanao za mieko anao mba mindrama aminaboka anao izay raha dramoka aminao mba mezanao za mieko tsy problème ze ao zegny edy fa sauvé kendriko ka za ma otrino na 50 karaha 50 000 francs asiako zanany baka zegny avake manafo mindry findramam-bola fo amin'ny gogno ely eo manafo ça va Zogla presque vola zaba agnatin'ny poste anao tsisy anao mbola misy lera za mihinandraha aminao edy iaho za toko anao ndraiky sanjy Zogla karakôma ça va ouais zany mitadanao mihitsy zany tady zao aza beky mitakitros za mbola tsisy vola mbola tsy resaka vola igny zandriko za nda indrigna raha aminao indrigna raha amina ya ka mindrigna raha aminay da asiagna zanany edy Zogla fa anao za mindrigna raha aminao asiako zanany anao ka mindrigna aminah asiagna zanany zegny edy baka asiako zany nangeny raha nda indramiko aminao ino mandeha indramina aminah ma za indrigna vadinao indramiko anao karaha mbola vadiko andeha indraminao io anao volagna taminah kandra raiky io hoe zera koa raha misy aminao anao ka indramiko amezanao fo misy aminao boka zegny tsy sangisangy zalahy zegny edy Zogla vadiko andeha indraminao azalahy asiako zanany koa zandre tsy mba condition tio zay zalahy tsy prince Zogla azalahy